Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, so every illy, I pay for oil. Oh, so every illy, I pay for oil. Oh, so every illy, I pay for oil. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa wait to talo leli I pe pa pe pe oi. Sa wait to talo leli I pe pa pe pe oi. Sa wait to talo leli I pe pa pe pe oi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You so optimistically I pay for the oil. You so optimistically I pay for the oil. You so optimistically I pay for the oil. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So to see Valerie, I pay for the oil. So to see Valerie, I pay for the oil. So to see Valerie, I pay for the oil. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Deep and wide, deep and wide, there's a fountain flowing deep and wide. Deep and wide, deep and wide, there's a fountain flowing deep and wide. Olin for PL Langi South Tao Aine. Olin for PL Langi South Tao Aine. Olin for PL Langi South Tao Aine. South Tao, South Tao, South Tao Aine. Ele aluai se tangata whaianga South Tao Aine. Ele aluai se tangata whaianga South Tao Aine. Ele aluai se tangata whaianga South Tao
se tangata pai e sau tau ai nei. Ele alu ai se tangata pai e sau tau ai nei. Ele alu ai se tangata pai e sau tau ai nei. Sau tau, sau tau, sau tau ai nei. Lolo, tolau te, le lolo, tolau te, ele pu, la vai ua ta fe mai. Lolo, tolau te, le lolo, tolau te, le pu, la vai ua ta fe mai. Ua o sau e te talo neli I ai pe fa pe pe oe. Ua o sau e te talo neli I ai pe fa pe pe oe. Ua o sau e te talo neli I ai pe fa pe pe oe. Alelu, alelu, alelu. Ua o sau o te siwa neli I ai pe fa pe pe oe. Ua o sau o te siwa neli I ai pe fa pe pe oe. Ua o sau o te siwa neli I ai pe fa pe pe oe. Alelu, alelu, aleluia. Ia. O te manatu o le a matalia fo tātou pōr kalame o le pōr nei o le pōr las whareile. Ia o le pōr lava ua whapitoa. Tātou pōr kalame mo asia singa I mauta ngase ngase. O te tonu I o tau mauta mo tau lawa. Ia ma te tonu fo I o tātou whale. Ma o le nganga lava lea o le tātou pōr kalame po le whaipau kalame. E ama mai lava nisi pōr kalame a o le pōr kalame nei le pōr las whareile. E manatu a le tātou pōr kalame. E le mawhai na tu ua. Wa o se pōr kalame sili o na tā ua I a tea. Au te manatu fo I le tō tele o I la tau o whaso mai. O sili fo I na la tau whatau ina. Ia e leo se vi inga lau tangata. A o le vi inga lava o tamaa. Po o le vi inga o le tua o e o mea umalava. Ma tā leni o lo tātou whaongai. Ora manatu lea, ia o le a tātou. A mata I le pese lea, o le pese lea o le pese. Mai tu special e whakasa, o le pese. Tōru sifuru ma le wha, ia a wha peo o e ngai ki ko anga le loku mai. Ma e iai lau whai pese ar tau o whai pese e whakasa. Ia raro winga na e te manino ma e malama. E le pese lea ar tau e kalesi. Tatou te oli, tatou te whawhetai, ia Yesu le keriso le ola e olai. Nei mao le mita I mea whale aunga, ta lulawa keriso na fio mai lunga. Ne ima. Le mita I mea whaale aunga taula o keriso na fio mai lunga. O Yesu le keriso na puanga
Natali le sa tauro le sa samalema. Le nei o le sa tauro e oli ai awai Yesu keriso oi na mali wai. Ia fiu ai le loto i anga masesei. I ngalo i manatu le lalo langi nei. Ai oli pea i le alofu e mai ke. Yesu keriso le ola e olai. Ne i maole mita I mea whaalea o ngā taulava o keriso na fio mai lunga. Ya, awhai ngai sa e usu whaatasi mai mā. Ya, mo le turawa le whaafitai, ia mai se o le whaamalo, o le whaangaino o tau si ufafonga mo tātou leo, e awe ili vi inga i le atua, ia le tele o tātou, ia a leo a mai ngai pāki ima pese whaale lalolangi, e le ise si e maua, ai a olo i vi inga o le atua, mo kau le pese, tau le lalonga le leo, a lai loa le le, e sa o ilor ka la fole se mai la sa wa mene mo le tu mo Yesu ia o te tari tonu sa mo o le por kalame ua tele la mona tatu mata wina ma o le tar sanga fo le ale fai por kalame pe a fai o ye inisio mau ai mai o tino te tono na yo tu ainga ia o mauta ngasi ma so se fale mai a whai ala po fese tafo le lalolangi o loo maua ma le tātou pōkalam. Ia se taimi whaatalo whātu le tātou pōkalam. Ai ua ou tala noa atu le vaenga lea. A whai o iai lau tuspa ia. Ia ana le leilea le tātou su e whaatasi le whionga le atua. Se tātou whai tau se upu mai le whionga le atua e whaasino ala mo tātou le nei a whiafi. Ia mana nei foi weekend. Ia mana nei vai aso atoa wae e na o pōas whareile ia whaatino tātou pōkalame lea. O le mea lale, a whai o ngai pefua lau tuspa ia i lungo le. Po whea o lungo le sefe, po o lungo le whaka. Po le mea fo ila ke u kongo le sefe ipu, ai lo se mea te uai. Ia po le mea ngai pefua i lunga i kalangi o TV. Ia pi maa ngai alo sisu o tu iai. Au mai le lei kafi foi le. Ia ngai su e mai lo le tātou tusi le la a ta wat. E tā ua lo tātou whai tau whatasi i le whionga le tu. Lono winga. Ia tātou wonga tasi ai lava. Tātou whai tau whatasi. Tātou te malama whatasi ai fo. Ia a whai o ngai ma losi nei tu asina sina. Ia. Te lo o la tau nai momoe a matuspa ia. E uar tuspa ia tami uma. E tu uai lunga lana lau foi le nga o at bayar kai tango tu loi ia foi ona ua ma ua me tu asina sina ia a fiong pa ia le tu ona tatou su ele tu si le o le fata oto o le tu si le o tatou lo uma lava o le tu si fai ngo o le tu si o le poto o le foi tawina foi la le matou ai ngai ia fi o mala e fa solo lava le fata oto mai lava le tasi po le ala vala so pa u ia ia le la ua le isesi wana a un matou fal. O la ua fai loku umai o isamu. Ia ai folo lava le pōkalame o le whaita wina o le tusi. Loro winga, o le whaata oto lona mata upu iwa. O wā o le aso iwa le nei o Ianuar. Whaata oto lona mata upu iwa. Ia a whai e maua. Ia ngai kalo mai le atu sa peo ke leilo atu oi. Ai o fionga pa ia le atua, o le a tātou whai tau iai. Whai mailo na whāta muanga. O le a mio a le poto, o le tū a le uavalea. O le a mio a le poto,
ma le tū a le ua valea. O le poto ua whaia e ia lo na whale. Wa ia tā lai pe ua tā lai o na pou e fitu. Ua na whasia ana manu. Ua na suia fo ila na waina. Ua na laulau atu fo i mea ai i lana lao ai. Ua ia au ina atu lo na ngaru teine. Ua tā lai i mea mawalulunga o le ai. Ai se whaingofie i na hafe maia i nei. O le ua le ai so na mawhauwhau. Ua ia whape atu i ai. O maia i na a ai i lau a reto. Ma inu lau waina ua au suia. I o tau tu la fua i atu i e vā le lea. Tau te olai. Ma ia o tau i atu i ala o e ata mamai. O le na te o atu i le tau wemu e maua e ia le wha maina. Ma le la te whinau ma le tangata mi o leanga e maua e ia le ila. Awane ia o atu i le tau wemu ne ino sia oe e ia. A o i atu i le ua poto o nā lofa mai lea o ia i a te oe. A o atu i le ua poto e a tiri poto ai o ia. A o atu i le ua mio tonu e tupu ai pea lona poto. O le matau i le alii o le a matanga leo le poto lea. Ia i loa fo i le pa ia o le atamai le valea. A wā o au e wha tele ina ai o waso. E wha o popo ina i fo i tau sanga i lo wolanga. A whai e te poto mo oe lava e te poto ai. A whai e te tau wemu na o oe lava e te nofo salai. O le whawhine valea, ua leo leo a lava ia. E whai ngō fie lava ia, na te iloa, na te le iloa se mea. Ua nofo ia i le whaitotoa o lona whale, i lunga lava o na fōa i mea maua lunga i le ai. Ina ia wala au e ia ana, ina ia wala au e ia, e ui ane i le ala. O e sāwa wali tonu i o lātou wala. O se whai ngō fie, i awhe maia o ia i nei. O le ua le aiso na mawhau, o ia whape atu ia ia. E sua malie le vai wanga o ia. E manongi fo i le a reto wana tia. A ua le iloa e ia. O le mea e nganga o e uoti. Ua i mea mawala lalo o se oli. E ua wala a wina e ia. Ia tauna ia whamania te le lava le atua le tātou whaitau i lana whionga. O tātou manino i lava i ia whionga le atua ma upo le poto. E lua a wala o loo a mai ai le whionga le atua mo i tātou. E le tolu ni a wala. Pe whafo. E lua a wala e whaasino ala mai ai lo tātou atua i tātou. O le awala tātou te ui atuai i a teia. Ia male awala tātou te mau ai le manuia. Ia male awala tātou te ui atuai le situ. Tātou te mau ai le malaia. Nono winga. O le soifuanga male o langa le nei tau te soifua mo tātou wola. O le o langa o le filifilinga whaitalia al tangata. Ia nono winga sa moa ma pa anga tō tino le tātou pōkala. E le whaia e le atua lau whiriwhiri. E le whaia e mātua whiriwhiri. E le whaia e lau whaiwhi au ma lau whaiwhi au tātou whiriwhiri. E whaito tasia tātou a tātou whiriwhiri. Orono winga, o le wha malosi le reia whiawhi. Ia tātou whiriwhiri ma le poto, ma ia tātou whiriwhiri wha tasi ma le atu. Le a tātou te talo. Le atua e lo mātou te mai o le lani. O le atua lava oe o na nafi o le so mai lua.
Wa o e lava o le tua mai le amatanga e o atu lava i le ngata anga. E le eisau tūpulanga. Wa oe o le tua o le vavau, oe o le tua e whaavavau, e whaavavau, e whaavavau. O le tua malosi oe, o le tua e siri siri le matautia. O le tua lava oe na e whaia le langi ma le neila le langi o oe. O le tufunga mo le mata i sau o mea uma lava na e fōwhoi. E awala mai le ilo walo Yesu ke riso. O le na maliu mo whaalava au lungo o le sa tauno. Tōngi ola le tangata ngasala iai mātou. Ale ne ia fiafi lo mātou ta mai. Ia ua mou watu le malama sa mātou fia ngai fi au mga renga. Tofu le tangata malana sa fai. Sa mātou rufafo le nei ua mātou tau rufale. Ua ufitia fo le fonga ele o le nei atunu o le pōngi sa. Ma ua mātou mauti noa i fo i. Ua whaitawina i tū la pa ia o lo lava sa pati lo mātou ta mai. Ia ona mātou le mita lea e mātou te whawhitaia ma watu lo lava vi inga lo mātou ta mai. Ua na o oe lava e ou le vi inga. Ua na o e ou le mana ma le malosi ma lava. O oe lava o le tua soi fua e whawavau. Ia vi ia oe lo mātou o tua le rei tū la fiafi. Mātou te whawhitai lava ta maa. Awa o lo lava lofa ma lo wanga le lei. O le mawai le ilunga ia te i mātou. O lava mātou wa mionga māta ngā. Mātou sori ngā tū la fono. Pe tai. Ia o ina mai pēla wa fionga ia te i mātou. E ngalo li tina o na whasusula na pepe. Pe whasusula na tama. Ai le ai se tasi o tangata na e whaia te whaangalo ina lo mātou. Pangasia lofa i ngā te le. Pangasia lofa i ngā muli pē i te i mātou o tangata angsa. E nā ona mātou whawhitai atu i te oero mātou. Whawhitai o lo manuia sa moa o au i lau tau singa. E ulava no o iei li whaanoanga i nisio ainga o no malanga leoti. Ia alo e whaatoe le fia se lau maafi o tangata lo mātou tamai. Mātou whawhitai lo mātou o tua. Mātou te taritonu, e tu tusa tangata uma i au whaamnianga, e tu tusa tangata uma i mea o e whaamanuia i ai. Ele nei e fiafi lo mātou tamai, sa mātou whaitawina lau o fionga. O le sulu lava lei o mātou wae malama i o mātou wala. Ina ia mātou sāva vali atu ai i a te oero mātou atua. Mātou te sāva vali whaafea. Mātou te sāva vali atu i e tausi au polo inga mau tūla fono, o au tausa minga mau whaamsinonga. O ala ia e te whina ngalo mātou te o atu i a te oero mātou atu. Ia ta mai whaafitai tele o mātou maua fo i le rea fiafi file mūma i a te oe. Awa ua e si la fia lava ta maa le taimi le nei, o le taimi le nei o le Port Kalame. Se iau mātou wafe atu mo mātou wasi atu na iau mātou ta maa matina o tua asian sina. Po ai lava se tangata o lo whata o tolia i mao ngasi to tonu o whale ma so se vae. Ia ta mau e sila fia o le nei Port Kalame wa whaapitoa mo le vae. Ai na ona mātou fuafua ma mātou fau ma mātou whaaleo. Ai a lea au noa ma lau whaatau nu ina ta mai le tau nuu. Ele tau fo ila wha moe o atu i tangata. Ia te talo le ta mai ei lo wanga le lei, lo fi le mu. Ia marutia i o awanga le lei, sa mo atoa, o nei atu nuu mātou te nanofo ma ai tau malele atu ai. Ia ta mau e sila fia. Ta talo lava i ei lo wanga le lei, ma u wha munianga ma lau wha malo longa. Mo ila tau ma lava o maua i mai o tino. Wa tele mai ta mai wa silinga tonga fiti wa le mawhai ri tangata ma le poto na e ave ina iai. Ona wha malolo ai tasi le soso me umala. Wa na oe lava mātou te malolo ai. Ia te talo le ta mai pa i atu pa i ifo pa i ane pa i mai lo munganga pa ia. I so se tasi le wha pēnao na lātou tutu la i maamo lātou avena. Maamo lātou moenga wa malolo i ate oe lo mātou. Ia wha manuia o ia sa mo atoa, manei atu nu o mātou no nofo mau mawai.
sili au whaamnianga i la tō o mawhatia i mai ara tino. Whaamanuia fo i pāanga tō tino le nei Paul Kalame lo mātou tamai. O mātou umalawa o tangata e mama. Mātou tāru sanga i lau whaamalo longa mo i mātou. Ianga le lei oe lo mātou tamai. Tō e ngā le nei sa pati ia e whaamanuia ma e anga le lei. Au na fo i wa sauni e tutu la i tai au i whatawhaitau langa i so se tō vine. E fola lau upu ma lau tala le lei ia tamai ia alu lava ma le mana. Ina ia tō fasi le taua wha le anganga. Ina ia e olo whaingata ma loto whaingata. Aia manu malo oelo mātou tu. Tamai o mātou lava o le whanau anga sala o le fotu o le anga māsisei. O le ai lava se aso e ato toa i mātou. Na o me le anga mātou te whaia i te mi uma. Mātou te manato o me le lei aolo e sila lo mātou tua. Mātou lava o le whanau anga sala. Te talo le wha mangalo i mātou. O le te talo lava le o mātou tamai. Ia whaia lava i ailo fina ngalo e au o mātou lo. O le te talo e ala atu i le sofa pele o lo ula balo Yesu ke riso lo mātou o li i ma le whaola. Amen. Amen. Ya. Malo lava le wha malosi. Ya whai o le sa e pale mai lava le matanga o tātou pokalami. Ya malo. Malo le tau atai. Malo whai o le whai wai le nei fo yaso i wha au ngā ruenga sa whenga ia. Ya e manatu o le nei taimi sa moa le wha whiloa i māsani lava le pokalami. O sa moa lava ia i lona o au te tele mai lava i maunga maua lunga se ia o maunga iti. Ialo ma whanau. Ia le ia ta oto a wha maene o tailo loto e le ma whaina ngafa tauli maina se leo le whai Paul Kalame. Ia po le nei fwoi Paul Kalame o wha ingoina o le tamba o le vasa. E tau ia na vele sua wha manu malo Yesu ke riso o le ali o le ola e ou le upo le ola le na whai tawina. O te wha apea atuai. Tā lofa lava. Ma lor so i fua mnuia, ma lor tau a tai ma le langi mama. Ma lor wha toa le ne yaso ia te o tau ta mama tina mātatua. Tua a sina ua pula la ngoto le la mepa. Ia e wha ma lor lava le tau iwi a. O le tatalo lava le Paul Kalame. Ia wha o popo pea le anga le leo le atua lo tau so i fua tulu. Wha o popo nisi aso lo tau so i fua e wha ngā ina e au auna i mo le atua. I toi aso to toi le ni fonga ele. A fai fo po ia yo fanga mama i tino. Ia anga le leile atua ma wha mnuia. Ia ila na wha malo longa mo oto. Wha talo whati a sa moilo na au te tele. So se vaenga, so se tafa lo ai tau malele atuai. Tupu ma ta mali i o alo ma ta mawhanau. A sa moa. Ia wha talo whatu tātou pokala. I le wha ngaloina e a fia si o na vau le po i o le au whainga luenga. Au whainga le ngata tofi o ai lava le tō vine o ngā lulue ma au nai. Ia ma lo ngā lulue a. Ma lo fo i la au tauwhi tai tunga. Ma la au tau pito la au. O le tui peo le muri papanga ai te talo mo le ila e tua. Ina i sao mauri whaiva o alo ma ta mawhanau tupu ma ta mali i o samo. Ia ma lo i la au tau whai te talo. Ma lo fo i ngā ruenga o lo o tau iai. Awa o tau. O leo o tau whaafale le malu, so se a fio anga, i so se nuu, so se la la whanga. E tasi le wha mo le tala inga o le fina ngalo le atua. Ina ia aia ina ni nganga mo le atua malona malo. Ia malo, o le ngā luenga i le whaingo fie. O le ngā luenga i whainga tā ua i le tutusa tangata. A o le tatalo o le whai Paul Kalame. Ia mau pere to o vai ma ia mau pe o tau le au whai ngā luenga. Ia le wha maoni le ngā luenga. Ina ia tā la ima fola le upu mo le tala le leio le atua. Ina ia tō sina sia nganga mo le atua malona malo. Ia fe atu le whaatalofa le Paul Kalame i tātou pā anga tō tino. Ia malo wha malosi. Peifo na o tā ua. Espeso a o tau. Kere lopo angisi upu e so. E wha mati e ti e ilo tau wanga le li. Ai wilia, na ole whaafitai e le tua i la au tau langolang. O te tala no so o pēr i le vaenga le.
e le ai se au ngai fai ai se fa moe moe po se por kalame po le a lava se fai vai fe ngai masamo pe a le ai ni tangata langolango pe a le ai ni tangata e makamaka pe a le ai ni tangata e supporting yo le ala ngā ringa to inga por kalame pio le ala le ala ina o momoli atu whaafitai e iai o tau tiute ma taimi tāua ai ua whaavangavanga lava o tau taimi ia se o tau mani mai wina fo i nei por kalame ia masa o ma tātou te tōtou e ia whaatalo whatu tātou por kalame ia whaatalo whatu fo i por kalame i nei o mātou nu ia o umanka ua kungu ma lor tāpuai ma lor whai wai tu i pēr muli pipanga ma tālo sia alo ma tama whanau ale tātou nu wa tātou nu uma ia o loo manui ai whai wa alo ma tama whanau o tātou nu o le alavar tā leni wa au nai alo ma tama whanau o tātou nu ia vi ia le tua o le mea tāua ia ina ia whai ma whai se sao ele ngata ia Samoa ia mai se o tātou a inga o lo tari mau mai i nuu mafio anga mai tu malo ia na whaamulinga lo leo sa whaatalofa ina ia uso mo tu whaafine o cousins o aunties uncles mau mātou ainga le kum mori page ia o tele au taimi o kere whaakalo whati au tu wa ngai kou ke malamana ia vele ne ia whiawhi whaatalofa tu malo ngā rue ngā lore le whaalongolongo tinga wa uma fo ne nei vai yasu ia wa lava tu te lo tau whea ngai mai ka le si o ngā rue ai o te tala noa pe le upu lea ia whaamaoni o le whaamaoni o le ki leo meo wa le se me tātou te mawari te leo mea ai tātou te le whaamaoni le fo se me moina ni me tātou te mwhaina whai ai le se whaamaoni nowi o le upu whata ua le por kalame le nei po mo tātou umala ia tātou maua le whaamaoni ia au te loa wale a mata tātou por kalame ia o alofa anga mori po lava le por kalame masani ai au te tala noa pe i le vaenga lea e le mawhai ona ou wafo i ele mo o te lei loa nisi o tau ainga mafio anga nono minga e tāo whai se taimi muni muti i lalo umalava o le hasia singa i mautanga singasi e pei ele leirena e tāo whai uma ia nei o tātou tangata o loo mo o mieru soson ia masina upu wha malosi fo i masinga pese le nefia o le mefia wha ma oti Samoa o le i memoria lo wha o le tama o le vau sama le tātou porkalang e le o se whaife au e le o se whaife au e le o au fo o se ki a kongo le mato e kalesia pe iei fo i ni auto finga mani au tiu te wha pitoa e le kalesia ele ai Samoa ele ai wana o au lavo se tangata whaatau wa ia o le saa ili lava ma le tau mawhai se ia o auni mangoni e e whai e se tau tua ia Samoa ina nei meane o waito o tele ani se whaapea mai ma lor so i fua pasta ma lor so i fua lau sunga le whaafenga ia whaafetai ia o lau koupule le ai whaamole mole le whaamole le o au se whaife au tasi o le mea, o le upu whaife au o le upu lau tele. O au o le whaife au e whai atu tau whi au. Le ala wale me mo mia mai, ka mo ere, e whaatino tūlanga au. Ia, pe wha pe nāle. Ele mea o le upu whaife au. Ia, ai o lofa anga moripo. E mua lava o na momoli a lofa anga o au nei ma le porkalang. Si o mātou tina o lo whaata o toria pe ai. Tono si o mātou ai ngā ia sau. Le tua o lo tōlua. Ia o lo maua pe i mai o tino. Pe i lava na uta ua so o. Mua lewa na le toe au ngā isi tonga fiti. Mua le toe. I lo toe ngā i o ia se fō mai se mea. Pau le mea lai maua isi o na malosi. Ia o mea o le provider koe mātou i nei. Ave i Samoa. O lo whawhanga i lunga le tube. Me whapena, awai le maua i Samoa meanga. Otherwise, manu whapena i wa le vana malanga si o mātou tina. Pato mātou la vaia, o le provide i mea i.
e la usamu o lo fanga ma wisi ona malos ai o le soso le meo o le tua e whaalangolango e o le mea lea ka ko au kausi mai umanga ya sa mo se se to lua ma whanau la o umala ufanga ia ma ngai ko tina lengo ua ia ki ia ai musu ia ma mo moli atu pe ia lo whaanga o nei ia o te lofa te lea tia mama ia matatalo tu pe mo ia na wha malos o le fo i te talo tu lava le tātou i kalesia o ma fo i toi wha leo ia ia le ngata fo i lea o le fo wha leo atu i pāanga le tātou pōkalami awai definitely I know there are prayer warriors i tono tātou pōkalami o i lātou i le wha ailo ina mai o lātou soafa pe wha ailo mai lātou tāle but definitely there are prayer warriors inside this program no winga ia talo tu pe ma fa alo ma le nganga mawalalo fa yo oil se foi te talo a to ta u prayer warriors o foi ta ungo me foi fono te talo a foi feinto grupo te talo ia o le tar sanga ma le loto mawalalo ma le nganga mawala mana tua e si o matou tina o le ngolo lo matua sina pa ia aua tiavolo so a mawala sina awai e au pea na mention atu. I whaatasi mana mātou antia ai ulu. Ai ulu lo na ingoa. Ia, ua mātou tua. Re ua, wa iwa se fulu na mātou tina. Ia, ua 92, ia mātou anti. Ia, ole mea lea mam. Anga le lei pea lea tua ia oe. Ioi, ole ai whaata ngata ua. Paro sila lea tua, ole mea nai pulei lea tua. Ia, e momoli ato lo wha ngā uneima. Ia oe te talo pe mo oe ia taulu le ngale leima le lofo le tua ia you know o le tua works in mysterious ways ai a fai lavo le fina ngalo le tua le rumana ia te talu tonu e malama mo e leva fo na e sau ia o lava ni aso ta itasi e fa popo le tua lu soifua ia fai na mau o nanga i le tua ia le talo e wha leo tu pele nganga o le whaaftai au whaamunianga mō mātou o malawa. E le ngata o mā ua, se o tō lua mana mā whanau. Ia a o, se au whanau o mama la tu whanau. Bole atu whaaftai mō whaamunianga. Au whaamunianga ia o mātou whaapene ia. Ia vi ia le li whaaftai. Ia, le ngata foi le whaamuni atu le tu ia te oe anti ai ulu. Ia, ia ile anga le lei o le tua ia te oe. Ia maua pelo malosi. Ia awa so tutoe au nai mo le tua mono fina ngalo. Ia, a o ia i mātou ai. Ona o se e tu lei o i tua. I se o mātou ta maia saitu mua manaia. Saitu mua manaia ma le tausi a vaola. Ia, o mātou tua so i fuo o nei ta māmatina. Ia ole talafo ile al Pōkalame. A foi o ngai maua me e whanau ia Pōkalame. Wha mole mole to lo whaanga mole ko inga. E o lea lofa te lea tu ma ia ngale lea tua o lo te talo tu fo. Me ia whape nana maua pere malosi le tina. Ma ia ngale lea tua wha popo nisi a se tele o soifua. Ia e whaatino ele au nanga saitu mua manaia. I lea tua malona whina ngalo e ale ngāru e ngā lea tua. Ia, o ile o ke mangkua i kako vai whale ale. O silo makua yoka. Ia, silo makua yoka. Ia, o ke lea fo suinga o kalako koe vai. Ia, o matua fo soifua. Ia yoka. Anga le tua mo oe. Ia, ina na wha malolonga mo oe. Ia, o a fo i mai o le tino. Ia, olu i tauna e mauaile malosi. Si le wha tua. Wase ilonga kako ke mama. Ia, tau pi ilo le ile tua. Ai anga le tua ia oe ia marfana. Ia ua umaila i ngātanga tāsau, ia o te mana tua rana winga. Ona uwha apea turolea. O ai lava se a sau o lo whaata o to lia le wharefu ma le apursi o to whanga. E ala i whaatawhanga ngasi. Ia momori atu o lo whaanga o le Pōkalame a le tama o le vaosā mo o to. O le tatalo ia taulu le alofo ma le anga le leo le tua. Whaafo i sia lo tō malosi. Ia tūlai māmo le moenga.
ua malosi ato e ala i le whatuatua i le atu. Kasi o le mea le ua umana tua o le nei le tō whai a whao fia matai. Ia a whai o le lava i nei si ngā mai. Ia anga le leile atua mo oe le uso. Vai atu lo usua whawhao. Ia anga le leile atua o ani tonga fiti man ta o tonga o lo whea ngai mo oe le nei tunu. Ia ile anga le leile o le atua toi whaafusia le malosi. Lea se taimi lea se aso e tū lai ma. Awele avenga, ia, fo i lewa le vi inga i le atua. Se e atu i oi, nisi o mātou a inga i oi, sa taua. Ia, e momoli atu pēr, ia, le whaafeiloa i male nganga o le whaatalo whātu. Si o mātou ta mao, ia le ungalungi ia, ule ngor ko inga. O, to ina ia le sa tele, le sa tele o sa taua. Ia, angalele ia tule tua ia te oi ta ma. Ia, o le wa ta ko gele koe mafuka ale lawo te mana tua o tau. Ia, angalele ile tua ia, fo ile malosi o matua fo so fua o lau fiang. Ia, vi ia le tua lo mo pel malosi. Ia, mani sa kaua umala wa wai o matu ainga sa kau. Ia, ele ka ua ku keu kou lo. Ia, angalele ile tua. Oi lawo se sa tau o mau ai mai o tino. Ia, malele ato ato le malos. Ia, alo fatu le pokalame o le talo fo i mo o tau. Ba le pokalame le nei e whaapitoa. So se tangata lavo lo whaata o tolia i so se whale mai. Ia, ila tō umo lo whaata o tolia i maota ngase wha i tūma lo sa tau. Lea ngai uma tu eli tūma lo. Ia, ngale leile tua ia o tūta whaata whangase. Ia ae o te tatalo fo i mole au tau si mai. Watasi le vai ngau te tā ua so o ia upokala. Mo i tātou o lo tau si mai, iau tau maua le wha maoni. Wha maoni te tau singa o tua asinga singa. Ia aua le ngā o kaimi fo i le wala alaka i le pengsongi a lom kua marku. Vave lo le ngā ka penga mai. Whiosos wha i e kia le kala le pengwhiki. Ai tau si mai le wha maoni. 24/7, Sunday to Sunday. Ia ele fai ngofia la auto pito la au mon mel kau singon ma. Ba le waka vai waka o fo ia. Ele fai ngofia. Ta ko ngai ka ma. Ska mai kai ni nga mingo ia ko mai oi mam. Mama ke ia le ko mo au ku i ko sola. Au ta tu tai to lua. E tu mau ia tau singa. O le se senga langa o tato. O tina ia fa mau ni o ka ko ka ma. O le mo ko pa se e ngal fiera fa mai o malom ku. Ia pe kau kira foi det. Ai le alu le e tara no ia ma. Ia ai fa pe nga wingol nei so ifuang. Le ese ngol to ma martina. Ia ai lo fat. O fole mai uma la vo so vai. Ia mo moli eto lo fa angol po kalame. Wa uta ua uma o to. Ono la uma langa lenga ulatu ai. O le ko ko kelo la so vai mal malam tato po kalame. Ia a fai o iaini ma tua asina sina o whata o tolia i mauta ngase po te tono o whale mai. Ia olo te talotu po kalame mo o tau. Le vo o tāru sanga ia i la tau o prayer warriors. Ia e te talo mo o tau. Pe tātou te le whewa a ia i lawa. Ai a tātou whelongo ai ma te talo le tasi mo le tasi. O le a o onga nā mai le fionga le atu. Lono winga. E le tua au no tātou e le tua o lai ai tangata te talo. Ia, tātou te talo mamana tua i la tau uma o le moto sa wai. Ia o e o lo whaatou tātou lia i ngase. Whale mai whai tu malo, ia male main le i tua sivi. Ia o ai lavo i ai. Anga le leile tua i la au tau whaatafa. O le te talo ma le whaatau anau, ia iele anga le leo le tua mana na wha malo longa mo o tau. Ia maua fo i le ta o tonga file mu. I mai po a lava to i ngā mai. Anga le leile tua mo o tau. Ia saulo i le mātou nu o sa fotu. Ia mana tua si o mātou tama. Ia whai e leo ke lola ua lewanga ko whārko i ngā wā leo ki arsifu. Ia ona ia uso matu whawhine leo ke wea kule sa whai mai tau ta alonga i kou reunion. A whai le tau te whārongo longo mai. O moli e tō lo whaanga monto ina.
lau te lainga unga bena whiro, ia, mana tātou tina, momoli to ia lo whaanga o le pōkalame ma unei, ia, anga le leile atua. Wa fo i mai o le tino po ia ai, ia, anga le leile atua ia te oeta ma, ta ulu no nā lofa maro ngā le, ia, wha fo i sia lo malo si ale ai, ia, e pule ale atua le mea na, a o a aso e te toe ma aso e wha popoina, ia whaile nā ma au nanga mo le atua maro na whiranga. Ia, oi lavo le tātou a inga o lo o, maua i mai le tino i sa fot. Ia, alofa atu tātou pōkala. Me i mai i le mātou nuu i whangamalo. Ia o ke loan kua ko ke le au whangamalo rai ma mai au ke lelo. Ia, tātou nuu mo le tātou tū malo. Sa wai sa le ia se pa ia o i sa whai. Ia, o ai lavo whata o tolia. Ia, o lo tatalo atu ia se ua muli mo o tau. Anga le lei atu ia au tau tātou pōkalame, tama le wasa. Ia taulu no nā lofa maro nā anga le lei. Whafo sia lo tau malosi. E lea i se isi mea sili o na tātou sa ili iai. Na ilo tātou sa ili i lea tua malo na malo. Ia ala na ua mai atu alo whaanga. A ala wha malo si au mo tātou. O te malo malama le lei le mea o lo mauai nisi ngase wha umi. O le mea leo le tāo fiofi ma mau i mea le lalolang. Pei whono wha malosi le si tātou pokala. Mau aloi mai o le tino. Alu umaloa mea na. Wha mamunu loa. O ai te ngata le so e. Kui ai. Alu roa e whaile aingam. Ai lo le kāo fiofi. Wa fi walfo ma e fuakur koko. Alu ilunga. Ai sea. Langa fo ele mau ele fo ma ele ko inga mele mau i tātou. O le kāo fiofi mea i le aunga. Whaaru mea le ainga la tau ma mea lanu. Lai ai istangata malo rosi e whaawau. Tātou ia o mātutua. Wa tasi na mea le whaatupu mai pe i o tātou tina mata mā mātutua. O le tātou tāo fiofi pe mea ia o. O mea e pala. O mea e. I oe o matai o a inga ma whanua e tāu. Ai a maua loi mai o le tino. Wha mamunu lo mea nga. Ola ia i tangata mahalosi o i fola ko e tio malato. Ai, whaavanga lo taimi. Taimi e te lei loa ma o lei loa, to e paule o le tāwanoa. Whaalata i atama. Ia, whaile lei whea ngainga. Whaato ese. Mea umalawa e le tau whai atu e le tau o i atu lo tau mamana. Ai nao na whaamanatu atu. Wa tasiri na vaenga, o te mauti noa langa e kelo kakamaku kua ki kalangoi. E kalango mai a o le mele. Mai te ki ngā ka ke mga o a ka ke alu e whaile a mare. Whaukala i e. E whanongo kua lei ave so o le whanga o le whale mai alfa mai. Langa o le mele o ki o le maku mato. Ia ka whaku rea. E lele ia le ku i whanga unga me. Anyway, ele mawhai ata tau maa. Ai o se whaamanatu atu la wai ata. A whai o le whaafonga mai tu a fe ole ke mo kongo le mai le o le mfaianga mo le fo no ingala o le mele le ka fia fa tu i fa na tu i ai ngolo malo los ma futa o ile tu a fina ngalo le tu to fa vo si lo malo ya ngai ko se fu ile to fa ai ya o le fa malo si na ya o le la o morta to mo ku se la fa ia mariri a fai bole ta ua kur ko ngu ia nga ua ka fai uma kwa ko tatu ia salafa ala tatu me i mai ka ko pese le tatu te pese o le pese le o le lua se lau fast food montas e manongi le fatu tua e sa o le leia pe fai mai ai mangongi le falai ka pisi pe mangongi le upua le fai mai e manongi al fatu tua pese lua se lau fast food montas o le pese le kale sias fitu e mai e manongi le fatu tua ia a fai o tātou ie le kale sias fitu ia ngau kou malama le kwa leo ki kele merka ko wako ia whaalongo ko i kere fongi le o sauka ko
241. Oile ore 242. Sorry. Pia lai manga ia e karkikal. Ulua pea. Ai. E manga ia e kakaku e kako susu. E madongi le whaatua i le ukua Yesu o ana folanga e whatau nuina lea o te whatua ya Yesu ma o tani tonu wai o te whasili ya Yesu o le ua whaala mai e mali e le whaatua i le toto o Yesu e fia whaalanua ma ia whaamama inai o te whatua ya Yesu ma o ta ni tonu ai o te whaasili ya Yesu o le whaaola mai ua whawhia ina ya Yesu lo whaaola ua o mafuta maia e whaavavau o te whatua ya Yesu ma o ta i tonu ai o te whaasili ya Yesu o le whaala mai ya e whaiwhai ana se kako mea whapenga e whaiwhai ana o lea ua tātou o mai nei i le motu tele i whea o lea i o sawai o le motu tele o lea ua tātou o mai nei i a pia po uporu le motu o uporu nono winga tā whai uma mai ia manono ma apolima i a uporu ia mai whatalo whatu tātou pokala a whai a o sawai lewa e sawa e ngofo maua i uporu ia o ea ke la vea i o sawai te le la vea uporu ai mo tātou wa ia le uporu ia ta mama tina tu asina sina whatalo whatu tātou pokalame o whea lava se maota ngā se ngase o lo e whatawhai ia po te tonu fo i o lo lawa ma lo maota ma lo whale whatalo whatu tātou pokalame ia oe sua whamanu ma lo Yesu Keriso ma lo soi fua mnuia ma lo wha ma lo e tau mo se toa o tau i mawhatianga i meo ma ia ele ia se mena whai ele tua e le maua maisea o onga mo tātou
E au ngā fo i le mai o tātou tino. E a vea ma mea tātou te lafo ai ai mea le lalolangi. Ai a tātou whaalata lata i le atua. E au ngā fo i e tofo ina i lo tātou whatuatua. Pe wha pe I o na mausali. A o le o ngā le fionga le atua. O se lava e tū mau. Ele o whamai o se e tau tū mau pe a le. O se tū mau e o lei unga. Lona winga. E o lei unga o lona soifua. Ia o ia nai mawari tau. Na winga. A wala wana I toi malu e lue lo fina ngalo. I se sia meo le lalolang. Tū mau ai lo I le whatuatua. Wai le ise mea tātou te mawai le ola. E maua le ola. E ala I le tātou whatuatua I le atua. Ia a whaiwa. Umina e whaatau to ria le whare mai po olo mota. Ia awane tātou mapu te talo. Awane mapu le whaatau anau le tua. O le te talo e whai ma le whaatuatua, ma le whaatau anau I atama. O le te talo na e tali mai. Io e tau uma I tamai a tātou whaale tonu ma. E pei fo I la le whaamalosi I sa vai. I lo whaamalosi le la watu fo I a o tau po. A whailo o whaisi umi na e whaatau to ria le whala efu ma le ma whia ngai mama. Nano winga I mea nai whaale tonu. O le mea au te loa ea uia I lau wa aima lau tala noa I la tau matu. O mea I o mea fo I o tātou mea whaale atunu. Mea whaale la rolangi. O whangua. O makai. Mea whapenga. O risi wa levan tau malosi. Ia ala ka fiofi ai mea. E le sia ngā nā mea mo tātou. O mea ngā o makai mo meo mamaru whaale atunu. E ngaka uma I tu ngamau. A o lau mā losi whaale a nganga e alo lau whaatua I le atua. Ma e tari tonu I le atua. E tua atu rā le tu ngamau. Nona winga. E lo waku ale mea ngā fulu waku I o tu ngamau. Le ale wha mao ni ngā lau tala. Langa lai whai maifitari ngā le atua. O le aso le nā. E whaalongo I nai le ili mai o le pū o le atua. Ma le leo le angi o le siti. Sawa I lo ma le sifa upunga I tua. E mua foi ona toi tu tū mai e uoti. Oti o ia te ai. Oki le lalolangi pe oki po o oki o ka ofi me makai. Ne ai e uoti o ile ali. Tau whauta lai le polo misi ngā le atua. No minga. Awane e misia le polo misi ngā le atua. O inai, whauka lai le malosi o le mele, I le ola whaale anganga e furu aku le oki manitunga. Ia e talo whai a kako ia ka o fiofi ai mea ia le lolani. Ia rongo inga kako ke oa ma kako ma menga lo. Ia, na o tala e wha ata kuai oe. Awa e re wha pia la whai aku akala uma fo ile le ea ki reinga e wha ngongoa mai. E ole mea whai ma whai singa aka fo ile. E mawailo malosi. Ia ole nga. Whai wa whaisi umina e mawale ngasi ngasi. Wha pia o nai te tau fiofi ai mea nā do ai. Io ke ka wakula ia o e whai asi uminga e tau fiofi ai mea. Ai tu una me wha atu. Pasi lalo le wha ngau pe pasi isi tangata le ai. Au ar tau fiofi a waile isi tatou me mawai. Ngā le aki ringa ko mai. Ai tau fiofi mau upo le fio ngā le tu. Ma tatou wha moe I le tu. Ia le ngā, o le tali le ngā. Amu ia lava se oti o ia ke viso. Ia le ngā. O le wha malosi nā mo o tau. Lona lua o le wha malosi le fo isa whai o I le motu tele isa wai. Na yo tatou tina matama. Alo mawha na uia tau sia o tau. Ia whaila o tau ngā ruenga ma le wha mao. O te tala no wa umasangi le mele ora ukalango le mele langa o te mauti noa. O rai tupu. Le mele whako ave vesi ar kausi mai le aso e. E mawari peng songa lo mkua marko inga e. Vave lo leo le usu e whaile ki. Ke ia le wa ke keu koi masido mkua. E ka keo e kala mailau kupe. O isi umaso.
ia e usu mea le mai ia le whilang ki a rai moe ala kausima so mai le usu e tātou wha maoni tau singa o tātou mātu o te o tele o tangata e o te o ina tele le mea lea o loka whai yaso i loka ki ngā po loka ma ai o lo te taime malanga oi o mo kwa kangi vale ape o kangi ka ka foi le sa mo ia le lo fa le o mo kwa kangi pepe lo le me le tau si mal fa maun o le o ma tu tele no atu ma tu nei wa ma tu experiencing mo me o ma tu oti wo le to ista male to istina ona ona to mo o vo le pe ana fa pe o ngi le lo mo ku man e fa pe na o to na tau si te mi nei tau si male fa maoni yo ya ora na ya anga le leile tua ya o tau ta tonga wa fa ingata ya wale peselen ka ko usuangi fa mai manongi ale fa tua manongi fa tua ile upu a Yesu o ana falofolanga e fa tu ma wina le a fa ina fola mai le tua ala le na fionga sa tatu foi tau e tatu te le masar lo tau nu o me so ia fa pena la tatu ia manongi le fa tua ile tua manongi le fa tua ia Yesu e ia le aso e ke alu le ko fale o e malolo ia ngale le tua ia o tou ta o tonga ti ngā ma whaingata pangala valea na ona mātou tala no atula ia ele ise si o mākou e la koe a le iai grupi to tonu o nei wha moe po kalame le tamor vausa o la tou ia ta ua o prayer warriors le o la tou maua mai e ta talo atu mo o tou ia whaatasi fo mal po kalame wa ta talo fo fai po kalame e ta ua ma tātou Pifo no utara no. E manatua mātou ia e malo no si e malo le ai mamai umakako. O le mai sili le umatau tia le alu le kaimiringi. O le mea o le mai o le mawhauwhau ma le loto e le anga. E mkwa le ia se fo Bo le o sa o le mea o ila to e whilak E ka awhi mai fu e peitsa ka ngaka ma whapenga Ia anyway. Nei wha o ale le tā ua le pokara. Ia o le mai whainga tāna o le loto o le tangata. Ia o le pese la le lima se lau sfumare lua o le atatou fai ua lima se lau sfululua fai mai upo le pese le Oto. Fai mai upo le pese le pe tausi e a ua Yesu pe a ma fatia o au ale ai e a so file mu pe na te tausia e pe oni fesili foi upuna amata o inga fa pe na foi lo ma fu fa ma la fusidi o fe e le atua o fe e Yesu you know we are human beings we always have doubt e tātou te masal salo foi le po fe e le atua le lai fa matala ma le pese ai fa mai le tali le pese i oi e tausia lava oe Yesu i o puapuanga pe a ma vai le toe tu e te mapu i lunga e mata ngofia upo le pese e le la tātou pese o le pese lea e fai ua pese lima se lau suma le lua le tu pese lea ale kalesias fitu ia faina e pese mai ka kou lau fitu wa fa malu mai tātou ma ka kou wako ngai fa le ko usu mer ka mai le ko e wole usu fa teni usu al kenge le kenge usu mai ka kou le ko le kam pe sia e re pe ia o maulunga
Getausia ea ue Yesu pe amafatia oa ale ai so ufilemu penate getausia oa Io e tausia o e Yesu Io tua pu wanga Be amavai le to e tu e te ma Uiluna Getausia ea au e Yesu Ve afitale ala Ve ale mau Wase malu pena te tula foa Io e tausia oe e Yesu Io upuapu wangan Be amavai Be to e tu e te ma Uilunga Getausia ea au e Yesu Pe a o tau pau Amalosimai Le Filipe tangomai Lo uali Pe a o inala Tamai le aso e o tiai Pena te lango longo mai ilo une vai Io e tausia oe e Yesu Io upuapu wangan Be amavai le to e tu e te ma uilunga Io e lo mātou tua. Pē te tausia ea I mātou. Io e te tausia lava I mātou. Vi ia o lo mātou ta mai fo I hatu le vi inga o le wha manu mo le wha fitai. Wa I ura wha moe moe le por kalame le nei po. Hasi atu I tua asina sina. Na yo mātou mātua. Na yo mātou tina matama. E ula mana mātou le whiga ai ai. Pe malama le tasi le tasi.
ai mātou te tari tonu e tasi mātou umai lo lofa ma lo wanga le leitu noa ia te mātou. Wa o mātou lava o le tangata o le pale ali o lau fe au ma lau ngā ruenga. Na whaai uai lau ngā ruenga o na e malo lo ai lea i lo sapati. Bi ia ma whaafitaia oelo mātou ta mai ni reia wanoa. Pa ngāla walea ta mai. Na o mātou upu e tala noa. Mātou whaitauina lau o fiong. Ai a le ai lo mana e momoli lo mātou o tua. E le whaataunu uina nei mea o. Ia te talo le ta mai si e lofa mai whaataunu uina. Ia momoli atu i le ai o fina ngalo. O e o lo mawhatia. A vea ia o se vai malu e. Whapena o na mapu i ai. Mai ti ngā o whaingata mo le whaata o tori o le whaleefu mo le apusia. O tō whanga e ala i mai o le tino. Ta mai mātou te iloa o oe o le ta mao ta mao. O oe o le atua. O oe o le atua malosi. O oe te pai atu, pai ifo, pai mai, pai ane. O lau wha malolonga e le mawhai e se tasi na tawhi. Talo le ta mai whaataunu ina lau fina ngalo. Wa o lau lau fina ngalo ne ia mātou wola ma malolosi ma ato toa. E whaia lau fi au ma lau ngāwe. Ia wha manuia ta po inga sa mō mai lango lango pa anga ne nei pōr kalam. Wha manuia le nei pōlo sa pati. Sa unio mātou loto. Sa uni mō fi au ma ngā ruenga le lei o pōr kalame o lau sa pati. E watu le vi inga ia te oelo mātou tama. Nā tia lo mātou whatau waa lo mātou atua. Mātou whātou ese lava i lo lunga. A o mātou te talo lea lātu i le suafu pele. O lo ula vālo Yesu le ke riso lo mātou o li i mano mātou whaora. Amen. Ia, o tātou pōkalame na sāmu. Whamaloa whaftai. Whaftai lango lango. Ia, whaftai lo tū. Whaftai au tū whamanianga. O tū likes, o tū share. Ia, mamea umalawa. Auna i ngalo ia tātou. O le mele leia te whaia moles. E siri atu me whamani atu le tua ia te oe. Ia ngale leile tua ina i o tō ainga. Ia. Leo au tala no atu o no mātou le tausia le sāpati. Ia wa uman tātou tala no le namta upu. Uma foi la sāpati tae au. Ia. O foi le la sā. O le mea la vetas. Tātou wo uma le loto. E awar whai fie whai ngā ruenga yaso e o. Ai whaavale alu whalsa i la sā. Wai whapena le mele iei tātou. E fia te le poko e malosi e usuru ngā nui. O lo le aso e alu loko. Kua whaavale a ule i loe vai o alu whalsa. Ka kouro loko umai le asa. Pei foi o tangata i e tausia sāpat. E look forward umai o e meet mo le kalesi. E te tau foi lang whapena au tau le kalesia. I le aso sā. Fia o e meet tātou tangata ma meet le whaifi au. Ai au le ika fua le launga le whaifi au. Lai se lau pasenge le launga le whaifi au. Tātou e a oa i wha sino i tātou. I le upo le tua. Ai le o se me wha aika i kākou le. A kākou whaikai. No winga. O le ala tātou te maua le mai le anga whai aku ai. E mga kua kākou e poko kulo le whaifi au. So mai le usoi. O le whaifi au e ese lo na wala awinga. Ese fo i tātou wala awinga. Tātou e o whaalongolongo ma whai le mele whai me le whaifi au. Peipo ala ukala whai whai au. Whai le mele au ki whea koe whai. Awar whai le mele au. Awar whai le mele au te whai au. Te whai pengala le mele whai whaifi au. Whai mea ia e whai me le whaifi au. Au kou ke muri a mi o whaifi au. Ia ngare li i ngai po whaamanuia li tātou maftanga. Ka kou whai roa i fo si kaimia kai au. Ma le fiafi. Yeah. God bless.